PBP. Pemerindang ati lantang. Tabi bala peninga, nyalai selamat betemu baru kitai ba pengingat tuai tu cherita Bujang Lembau ba tusun ti ketiga. Nyadi ba tusun ti kedua nyin tadi kita udah ninga ke tudah damu tu balat endar nyau dipelaban ke bala ukit. Iya pan nyau enda ulih ngelaban bala ukit. Nya alai tudah damu tu pan kasih endar tudah tuai. Iya ga siku nadai orang enggau iya besaup ngelaban sida ukit nya. Ari penyau malam nya alai iya nyau besagam ngiga jalai bepaut sebelah urat ngepun kayu dia didamu pan Nyunak muka mukai. Tak lalu tekelincir dia tu tadi lalu labuh ngagai lubang. Tang nya ukai mua lubang batu penama sida ukit iya ke endur iya labuh nya tadi. Nyadi lebuh nya tadi labuh mun tudah damu tudah. Nyu bebelat ke baruh ke. Deka betangkap ba utai. Nyelai labuh meh tudah damu tu tadi bebelat ke baruh ke. Deka iya betangkap ba utai mata pan nyuna tepeda ke utai agi laban utai nyudah petang lalu. Terabai iya pechah debai iya bebaring. Sangkuh nyau tebelengka lalu sentagai duku iya pan nyu putus. Nyabur iya pan nyau teberayan enda temu dini endur. Semina utai ke agi mengkang ba tubuh tanda tuai iya nya basung iya ke dema iya ba belakang. Laban utai ke endang aaa sigi udah petang maya nya dia damu enda nemu ni penalam lubang ke endur iya labuh nya tadi. Sepi utai tak bepetir asai sepi iya. Nya alai iya panda nemu tak nya bekira ke luput mih iya nya tadi nya enda nemu utai agi tudah tuai. Au sekali lebuh damu nyau nemu utai dia iya tak tekenyit nyepi diri empu nya udah diperekas orang. Jari kaki udah ditanchang. Nya enda tau engkebut agi. Semina pala iya agi ulih ke kebut enggau mata iya agi ke kesap. Iya nya tadi iya ke bansa nya digali ke orang da tanah nya dah. Nadai bediri agi iya lalu ngelingi iya peda iya mayuh bendar orang indu lelaki tuai biak menya da peda iya dia. Nya meh gamal sida nya tadi nadai tentu menyana pendiau deh nya da peda iya. Nyadi sida nya tadi iya ke bediri ngelingi iya dia nya meh nyau bekelintu mata sida nya merening agi iya. Ari atas iya nya dia iya meda lelaki ke udah ditumpu iya tadi deh ingat kita ba tusun ti ke dua nyin tadi. Dia lelaki nya tadi ke udah tumpu atau duduk weh ada nyerigang merening iya ke baruh ke. Laban orang nya tadi ari atas iya ke gali nya ba batu dia iya nya nyerigang. Nya ba mata orang nya aku jerita enti lebuh iya ke melun engka ke bisi mesai buah terung ah. Jerita tu deh. Tang enda nemu kitai. Tungkul idung iya bulih mesai tungkul pisang kadan neh. Enda engkesap mata iya merening ngagai damu nya tadi. Nyadi tempat ba endur nya besai besai sereta luas bendar. Tang dikelingi gerugu batu ari sepiak-sepiak. Nyadi ba tiap-tiap lubang batu ke memit ne tadi endang alai bansa ukit nya diau ku jerita. Mayuh tubuh sida diau dia ukai utai ke beratus iku. Laban nya endang sigi endur sida iya bekupan menua sida iya baka kitai ke diau di rumah panjai ke nya nyoi. Au. Nyadi udah nya tadi orang ke besai sereta tinggi ke udah ditumpu damu nya tadi lebuh ke betayun dulu ari nya, nya endang sigi tuai ukit dia nya ku jerita orang benama Aran. Kebuah Damu nemu nama iya laban iya tu selalu nyebut nama iya lalu nunjuk ngagai dada iya empu meda nya tadi reti nya baka laban iya enda ka iya madah ngena jaku Iban iya enda nemu jaku Iban nya alai nunjuk ngagai dada iya aran aran pia meh nya kini. Nya meh mar amat Damu tu deka bejaku enggau sida iya laban sama bela enda nemu jaku pangan diri deh. Nyadi damu tu enda ibuh laban enda sigi enda nemu jaku ukit tak seleka pan nadai meh temu iya. Ka iya bejaku ngena jari, jari enggau kaki udah da tanchang orang mega. Nya alai tai diam tudah damu tu tadi indah enda baka babi ke deka disugu orang nganti orang ke ngayang da. Mata hari pan nyau tinggi setinggi bala ukit nyau majak kiruh diperatika damu. Damu tenang nemu diri kai dibunuh ukit tang baka ni jalai sida ka munuh iya nya ke bedau temu iya nya alai tang nganti diri meh nya. Nganti diri ke digasak ke ukit kena baka ni enda kini chara deka munuh iya. Apo tu meh taun aku mati dih apai ti baka tu. Isa sida deka munuh aku. Anak mega bangat nanchang aku ke tu. Nadai endur aku ngelaban sekali. Pia ku runding tudah damu. Iga Petara enggau antu ke nulung mandung aku bangat enda meda aku bansa tu dikereja orang, ku iya mutap. Ari nya damu perlu mayung naka tau ulih payung tu tuai meh iya meredak ke nyawa iya. Ka ngaga nyawa inggar agi enggai ga tentu nyadi laban iya ke dipasung sereta digali ke orang ba tanah. Tiga kali damu mayung Nya baru iya bisi ninga nyawa menawa ke kelik puchuk kayu din. Peda iya lalu bisi terebai menawa tiga iku ari atas iya ke digali ke orang nya tadi. Gaga ati iya. Bayak mutu idup mega aku tu dih apai pia ku iya. Bayak sida nya bisi ditu agi bisi ngimbai nimpai aku, ku Damu ai. Udah ke terebai ngindang nya tadi, menawa tiga iku nya pan lalu nadai didinga iya agi. Nyadi diatu, kitai ngelengka ke damu au enda lama sesempa Rampang Pinang. Kitai ngenang siku orang ke benama Bujang Lembau pematau menua. Nyadi Bujang Lembau tu ku jerita nya. Tu nya anak bunsu Raja Remaung ke diau di Entigis, Ulu Batang Kanyau. Bisi tujuh iku sida menyadi iya. Semua lelaki magang. Nyadi Bujang Lembau tu endang idup nyemalau diau sebelah kampung enda pulai ngagai menua sida apai iya. Iya laban ke udah beruya jadi enggau anak mensia, dia iya enda ngachau kitai mensia agi tang selalu nulung orang ke sebelah kampung, sebelah endur orang ke bisi puni, puni taju remaung, puni utai bukai meh nya iya ketemu iya. Nyadi ku jerita Bujang Lembau tu dalam tiap-tiap tujuh taun sekali iya bebali nyadi remaung. Nyadi pengelama iya ke nyadi remaung semina setaun aja. Enam taun ke bukai iya endang baka mensia tang mah enda begulai enggau orang. Ti iya bisi tetemu ke orang tusah, orang pedis, orang merinsa lebuh iya ke ninga maya iya ke nemu datai iya kiya ke bantu orang nya. Lebuh nya endang sigi udah pengawa iya. Tang iya nya tadi enda ngachau orang. Enti iya meda orang mansa semina dikemata ke iya aja. Mayuh orang tekenyit ai nemu deh meda iya duduk. Au tau ke iya nya bejalai ngelimpas orang sebelah lam babas. Ngujung ke orang nya merari enda bapai enda bindai takut ke iya. Sapa ke enda rari au tua tu rari meh enda ku deh. Dini tu banga berani au. Tang iya nya enda ngagai orang iya. Nyadi sekali ku jerita Bujang Lemau tu bejalai mansa menua alai damu ke tepasung bukit nya tadi. Seninji iya bendar lebuh iya niki ngagai tuchung bukit nya dia iya ninga panjung orang tak tiga kali orang nya manjung dedinga iya. Apo. Sapa meh mensia ke manjung nya. Ku ati Bujang Lembau, kada ne minta tulung iya nya. Ku iya bejaku kediri weh. Iya perlu nurun mimit ke baruh. Enda jauh ari nya, dia Bujang Lembau tepeda ke darung dalam bendar. Malik iya ke baruh, dia iya meda siku anak mensia gali gegaring. Ditanchang diperekas orang enda ulih ke kebut. Ngelingi iya nya tadi ngelingi orang ke dipasung nya dia Bujang Lembau tepeda ke orang mayuh bendar. Bisi kedua nya tadi benung beridup ke api. Baka kitai ke ka nunu babi nya deh. Nya ku nya. Apo parai meh mensia enti digaga orang bansa nya. Pia ku runding Bujang Lembau. Nyadi maya nya Bujang Lembau tu agi nyadi remaung iya. Ukai maya iya ke udah bebali nyadi mensia iya maya nya. Iya pa lalu nurun ari atas sereta lalu terjun ba tengah-tengah tugung bukit ke dia tadi. Tuai bukit ke benama Ran enggau bala iya lalu begau. Lebuh sida meda siku remawa nadai utai enda ngusung mesai nya terjun ari atas lalu terengkah ba sida dia bebaruh. Bujang Lemau perlu berengkah betachah enggau bala saukit nya tadi. Sebarang ke sempat ngerari kediri idup meh tudah. Tang iya ke enda sempat ngerari kediri parai magang dibunuh Bujang Lemau. Nyadi tudah damu semina mata ke pesap-pesap. Nyadi tudah damu tu tadi mata iya pesap-pesap, nyawa iya rerangap lebuh iya meda remaung nya binsah kurang kiba kanan ngelingi iya dia. Irau ati iya deh. Kadang iya empu dinsah remaung nya negi. Pia ku ati iya. Ka iya angkat enggai nyadi. Nya alai tadi am tudah tuai gali wai abis kena indik kena peraka orang ke belaban enggau Bujang Lembau nya tadi. Nyadi kitai diatu ngelengka ke Bujang Lembau dulu laban endur kitai ngenang menaul damu iya ke ke terebai nya tadi. Aaa nama deh terebai meh tuak nya tadi lalu nuju rumah damu empu. Batang Kanyau ba Emperan Dusa. Datai dia dia menawa tiga iku nya lalu terebai ngindang ari atas rumah kelik-kelik nyawa sida tiga nya tadi memunyi ari atas rumah. Begau da manuk kenu ku cherita bekesebar ninga nyawa menawa nya tadi lalu maya nya mega inya bini damu baru beranchau da tanju deka nyembi padi. Dia iya tepeda ke menawa nya tak ngindang atas perabung sida iya. Udah nya menawa nya tadi lalu inggap atas tiang sandung kenyalang damu ba ujung tanju iya. Ooh ti baka tu bisi penusah meh damu tu di menua orang. Pia ku ati iya, iya lalu ngiling peramban nya baru enda nyadi nganchau jembi nya tadi. Inya lalu tama ke dalam rumah sereta lalu ngiga ragai seduai mega. Nyadi maya nya seduai menyadi nya benung ngemata kaki jelibuh tu deh puting setak din. Benung ngaga sentagai duku. Ti baka tu bisi penusah apai dek pia ku. Inya tu madah. Lebuh iya tepeda ke ranggai enggau maga nya tadi, iya perlu ngangau meredak ke nyawa iya. Ni seduai ranggai, ni seduai maga. Nya apai seduai tusah deh menua Rudin peda seduai nya tuak iya ingap nya ba tiang sandung kitai dia. Pia ku inya megau anak iya dua iku nya tadi. Seduai menyadi nya pan lalu bugoi guai angkat mansang ngagai tanju sida empu. Orang sekayu rumah iya ke nadai mindah ke bukai pan lalu begau mega. Meda utai nya tadi sida iya nemu deh nya sigi kelai iya nya. Entu Utai nya bisi ngenusah damu pia nya tadi nemu sida iya. Nasit ga sehari nya semina siku dua orang ke udah nurun bejalai. Nya alai sida serumah pan nyau bela sampal magang datai ngagai tanju damu tadi lalu menawa tiga iku ke agi enggap ba tiang sandung nya tadi sigi telalu bedau angkat bedau terebai ari nya. Ti baka tu kitai enda tau enda ngesah enggau damu iya tu kena penusah ti nadai penusah tuai iya enda iya madah kediri enda datai ngapa iya nya. Pia ku Nyelipan nyadi Nyelipan tu ku cherita endang bakih damu bendar iya tu bisi ensumar mimit Nyelipan tu tadi. Laban iya ke ukai orang sengapa deh. Nyadi ensumar aki keti nyelipan tu kelia iya nya kera kurus ragau-ragau pedang semiap pala pulau. Bujang sigat umbak tatau ngayap enda amat ngasuh indu buntau dani ensugau pagi hari. Manah ensumbar aki keti nyelipan tu suba. Angkat ke sumber tu au kita ke agi rumpang-rumpang senya da kena meh meransang diri empu ni nemu iya ka ninga nya baru kita jaku nandu au manah sumber tu aku tak agi rumpas ka ku ngangkat ka tu iya. Gerak kurus ragau-ragau pedang semiap pala pulau bujang sigat umbak tatau ngayap enda amat ngasuh indu buntau dani sugau pagi hari. Nya ensumbar iya. Ngayap enda amat. Nundi orang aja meh aki kitai nyelipan tu suba. Nyadi iya tu sigi siku ari manuk sabung damu enti sida iya bisi mindah misah ngagai menua bukai. Nya amat bakih tang kati ko kitai nemu ngiga iya deh. Ukai iya bisi madah ka kitai lebuh iya nurun suba kini menua ke tuju iya. Pia ko timbal ujai. Nyadi ujai tu pan bisi ga ensumar menya ku jerita. Ku orang ke empu jerita tu meh madah ngaku nemu kita ensumar ujai. Tu te kita ka ngangkat ke tu tau meh dinga ukui kaka begaru gisai-gisai ngasu ulu sungai dengah mudah langkau umai. Pia ko leka juluk ujai tu. Ka ninga nya baru? Iya. Kati ko tadi? Antu kaka ukai ukui kaka. Ingat ke ukui kaka. Begaru gisai-gisai antu ngasu ulu sungai nengah mudah langkau umai. Pia ko leka juluk ujai ensumbar iya. Tau nyerangkat ke bisi reti nya. Nitih ke cherita ujai tu tadi bisi penyelai enda tentu baka mensia bukai deh. Ti maya bulan kembung nyentuk di langit din dia ujai tu nemu pansut lusung iya nemu kita. Nya ke ngujung ke iya tu tadi selalu gisai-gisai begaru. Iya meh bulan nyau keleman dia lusung iya nadai agi nemu lenyau tak suman baka orang ke menyana nya. Nya deh kebuah siti ari genteran sumbar iya tadi ukui kaka begaru gisai-gisai ku pengingat sida ke tuai. Iya mega bulih ensumbar dengah mudah langkau umai laban sekali Lebuh iya baru angkat diri bujang. Ha tu nyu limpang mimit cherita ujai ke tu au. Dia di ujai tu tadi ngasai ke kulit diri te gatal amat. Meda nya tadi bulan sigi nyudah pernama nyentuk di langit din. Nyadi udah nya tadi nyepi diri gatal garu enda ulih garu enda ulih dibai mandi pan enda ga gatal nya lenyau. Kepuas ka garu iya dia ujai meda semua tubuh iya tak bebali empa lusung. Okey neh. Meda iya baka nya dia semua bakih ka sebela Enggau iya nya tadi endang sigi pangan iya terlalu ketawa tudah tuai. Sigi ka bebuya nundi iya meh nya tadi. Geli ati meda iya tai nyau lusung. Malu dujai tu tadi ku cherita dia iya lalu ngerari kediri ari rumah lalu bemalam dalam ke umai. Nyadi malam nya tadi lebuh iya tinduk dia ujai tu bisi mimpi. Iya bemimpi betemu enggau siku apai tuai orang. Nyadi ku orang nya bejaku enggau ujai, Dei ujai, anang irau ati kediri lusung jaku tundi orang laban nya enda lama nya deh. Lebuh bulan keleman dia lusung deh nya nemu suman nemu lenyau tang tiap-tiap bulan kembung lusung nuan datai aku ke ngasuh dek lusung baka nya. Awak ke dek nya tampak rita nyadi manuk sabung orang lebuh ngayau mulau. Ti enda pia dek enda tampak rita dek ujai. Lalu ujai seujai meh dek tadi nadai sumbar nya. Nyadi aku tu, nemu deh, aki dek raja kenali ke diau ba lubok ari ili rumah kita tu. Nya alai peturun dek ila uchu ujai enda tan enda tau makai lelabi laban nya sigi bansa kami. Megai enda meh tau laban aku ke nulung mandung dek. Pia ku jaku Raja Genali wai. Udah nya dia Raja Genali nya bejaku baru. Pegila dia uchu ujai. Titih ke pegau pelepek abi jari aku. Kira dua hari dua malam nuan bejalai. Dia dek ka rembus ba nandang umai orang. Nya menuh munsuh ujai. Adu ka pengawa nuan empu dia. Nibuh aku madah tauka ngajar ti agi. Pia ku jaku Raja Genali nya tadi madah ku Ujai. Au sereta apus jaku aki Raja Genali nya tadi Ujai parlu tani. Nya baru iya nemu diri bemimpi. Lalu nambah ke nya mega nemu nama kebuah iya empu nya nyelai bendar empa lusung. Ukai tak sebarang lusung iya nya ukai lusung sengapa nya deh. Nya alai berengkah ari nya dia ujai tadi nyuna tusah ati agi laban iya ke lusung nya endang ari asuh antu ke nulung mandung iya. Nya alai tumu pagi nya tadi dia ujai perlu nyendia kediri deka bejalai nuju menua ke padah kaki Raja Genali. Udah utai siap magang iya perlu nurun. Bejalai kenu iya tadi jalai sehari hari hari malam hari diau siang iya bejalai. Dua malam iya udah ngejang ke langkau umai sida, baru iya rembus ba temuda orang kira ke langgang setaun. Bejalai baru ke iya ari nya tadi, nyau kelama-lama baru jai rembus bejalai umai. Ari maya nya, kira iya baru ngalih. Peda iya jalai umai nya niki ngagai punjung bukit. Ujai lalu begadai-gadai nengah jalai umai nya tadi neh laban iya nya selalu nangi ke orang enggai ka tak bepansa enggau iya. Meh nya ku anggap ati iya tadi nya alai iya nya nangi-nangi belubah-lubah. Nya alai lebuh ke bejalai nya tadi ujai sigi naka iya naka iya penyimat-nyimat. Kadang-kadang lebuh utai ke bisi ngeretik Baka kayu patah, ujai sigi selalu tekenyit iya enta lalu ngechet tisi jalai lalu meremi kediri sedia baka ke deka ngelaban. Aaa kepuas iya ke bejalai niki bukit nya dia ujai pan lalu manggai ba tuchung bukit. Malik iya ke baruh dia iya tepeda ke umai orang sebelah aja. Taun maya nya benung padi murai. Ujai pun lalu ngelimpang kediri ari jalai tadi sereta lalu ngiga endur ke manah alai iya merening utai ke baruh kin. Iya deka nemu sekali ke ba langkau umai ari nya tadi bisi orang tauka nadai. Nya ke deka diperati ke iya tadi. Lama iya merening weh. Awak kepuas iya ke pejalai niki bukit nya deh. Dia ujai pan lalu manggai ba tuchum bukit. Malik iya ke baruh. Dia iya tepeda ke umai orang sebelah aja. Taun maya nya benung maya padi murai. Nya alai ujai pan lalu ngelimpang kediri ari jalai tadi sereta lalu ngiga endur ke manah alai iya merening utai ke baruh. Iya deka nemu sekali ke bisi langkau umai orang tauka nadai. Lama iya merening nadai ga sih peda langkau orang tilik-tilik nadai ga. Nama tu nyangka orang ke empu umai nya enda bemalam kini. Enda patut nyangka aku. Tu padi nya murai. Pia ku runding ujai. Dia iya tak kenyit ninga kukuk manuk. Tunga ke kiba iya ke bediri. Haa nya iya. Kia ke tunga langkau umai ira tu. Ku ati ujai. Iya lalu mindah baru ari nya. Lebuh iya merening ke baru-baru nya baru iya tepeda ke sebuah langkau orang bisi lebak. Laban menua ke dia nya tadi parung. Lalu balat bendar ngeruang menua nya dia deh nya kebuah langkau nya enda ulih peda ari endur iya ke bediri tadi. Nya alai dia mujai tu tadi duduk berati ke utai ke baruh kin. Tilik tilik iya tadi nadai ga bisi meda orang. Manok amat mayuh da peda ujai. Ka iya nurun lalu niki ke langkau iya takut ga. Laban enda nemu pemayuh orang ke dia deh. Langkau nya enda ga entu besai. Ipak iya langkau umai meh nya deh. Kira ku bisi menua penaik kini deh peda iya ari atas. Bisi tanju lalu bisi runggum meh nya. Baka ni ku kita nyebut runggum iya mayuh enda sama sebut kitai alai orang ke nyimpan padi nya maya orang udah ngetau padi tubung ku rekia iya orang ke bulih padi. Tang runggum tu tadi semina baru udah dikasau bedau datap nya nya iya ga taun maya nya benung murai ne nya alai nganti maya orang ke ngetau ila padi nya sigi simpan dulu dia magang nya ku tuju nya tadi. Ari penyu baruh sebaruh kira iya urung pukul empat lalu meh ti jam kitai ditu. Dia ujai lalu tepeda ke orang dua iku pansut ari dalam babas. Siku ke dulu bendar nya tadi ngema balun perekas daun biru lalu iya ke dudi nya tadi baka ke indu daripada iya mai sengkilong wi. Lalu ngesan ridan. Apu nya orang ke empu langkau umai. Baru datai tentu seduai nya tadi nasa. Pia ku ati uba te nya ujai tu tadi. Seduai melaki bini nya tadi pan lalu enda pansut agi udah ke datai ba langkau nya tadi. Bisi ati ujai. Ka nekah seduai alau langkau nya deh. Tang enda ga nyadi. Lagi meh nganti hari malam engka nya mai agi ga endur aku nyubok seduai nya. Pia ku ati iya din nya mati rempu ketap ketap nya tadi. Udah nya ujai pelalu ngentap ka penudok diri nganti hari ke malam. Hari penyau lemai ga nyau lemai selemai tadi ngingit penyau memunyi semua. Udah nya, nya baru ujai meda orang dua iku melaki bini iya tadi pansut mandi. Iya ke indu minching genuk lalu laki iya bejalai entudi ari belakang. Nyadi penaik seduai nya enda jauh ari ujai ke belalai semuti ke enda didinga jaku ari iya ke duduk. Tang meh nyamai bendar dep perati ke ujai hari endur ke belalai nya tadi. Datai seruai iya ba tengah jalai penai dia laki nya lalu limpang kili tang bini iya majak bejalai nuju penai. Datai iya ba penai nya tadi indu nya lalu merebuk ke genuk iya. Udah iya nyauk iya lalu ngayung genuk nya ke pantai ke. Lalu dengkah iya ba tisi jalai tebing ai. Indu nya tadi lalu nurun baru ke sungai. Bisi endar ati ujai tadi deka mengkechit uhh ari atas ke endur iya belalai nya tadi lalu najar indu nya. Bisi ati iya tanya bedau engka nya bedau mutus iga. Nya murah empu tadi nyu gitik-gitik. Ati iya bebagi dua, bisi nya ka, bisi nya enggai. Nganti dulu pia balat agi tudah ujai ke gitik. Lebuh iya ke meda indu ne tadi sereta iya datai ba sungai, peda ujai te adan ne lanyai kediri wai. Pei kelia deh. Ukai nya baka ke bisi betanchut orang indu au minta ampun aku au. Iya ke temu aku nadai tang ke engka ni engka kita bisi nemu kini enda aku nemu au nya tadi. Ada da buka iya punggung tadi udah nya nama nyu segenda magang mutai tadi kain ni udah melusut ke baruh. Indu nya da peda ujai enti baka iya enda begulai enggau laki iya. Ti baka ke agi dara engka nya baru jadi kini seduai nya neh au. Tak naka iya meh nya weh benung tai ke manah dadu ku nya kini. Ni ujai tu tadi enda gidan ati iya din. Au nya meh kenu tudah ujai tadi ama pejam ama enchelak. Merening utai ke baruh. Indu nya tadi ni deh nemu diri iya nya ditengkila ke orang ke belalai ari atas penai nya tadi. Tak peneka dia meh. Iya nya tadi ngadu ke ulah iya lebuh ke mandi nya tadi. Nya mujai endang berentak amat puas endar ati iya. Tang ati ku enggau laban ke indu munsuh. Indu ke mandi nya tadi besabun ngena kulit langgir. Lalu masu buk iya ngena akar beruru. Udah temu mandi, nya baru iya tadi lalu masuk ke kain iya baru. Benung iya ke bekain, laki iya pan datai ga. Peda ujai temegai tusuk ikan. Ngabas bubu di laki iya nya tadi ari ili penai seduai iya. Indu nya pan lalu pulai dulu Minching genuk sereta enggau tusuk ikan. Lelaki nya dudi laban iya nya tadi bedau mandi deh. Nurun iya ke ai enda ga lu mandi tang agi kiruh iya nya tadi bekupas kedan kayu enggau rangkang meh nya iya ke ngerepa penai nya tadi deh. Nya alai meda baka nya dia ujai pa lalu begadai gadai mindah Ari endur iya ke belalai sereta lalu bejalai nuju langkau seduai nya tadi. Ari enda sigi nyau deka petang endar maya nya ukai te sesilau sigi nyau udah ka berengkah malam nya ku kitai dah lebih ari silau nya deh. Nya alai udah nya tadi iya meda Seling um nama tu ujai tu tadi datai ba langkau. Lelaki nya agi bedau datai langkau nyadi ujai tadi belalai ba tisi dinding. Iya mujai datai ba langkau dia iya nilik ari seling dinding peda iya bini orang nya tadi benung nungkun kapi kelasau. Udah api idup iya perlu mansang ngagai dapur nanggar ke periuk. Ujai parlu bejalai ensuruk ngagai baruh dapur. Udah iya nanggar ke periuk, indu nya pan lalu nisik sereta meruti ikan iya ke ulih bubu laki iya nya tadi. Benung indu nya ke kachau, dia deh tengali yat dati ujai weh. Tak lalu deh. Ketum iya ngena sangkuh betul-betul kena luak ati. Indu nya pan lalu telentang enda padah ke nyawa diri. Ujai perlu beguai-guai niki ke langkau. Datai dalam langkau, iya lalu nyimpung pala indu nya tadi. Udah nya iya perlu beguai belalai ngimbai giling tikai ba tisi mua pintu dia nganti laki inu iya ke pulai mandi. Iya, nya alai ba tusun ti ke tiga tu, tu naka kitai begulai ke sekali tu ba cherita Bujang Lembau Pematau Menua Anak Tegung Remaung Sana. Udah tu kita ninga ke iya ba tusun ti keempat. Ya. Betul amat cherita ujai tu deh laban dia enda sigi disumpah Raja Genali nya. Ensumbar iya nya tadi dengah mudah langkau umai. Ya. Au tu naka kitai begulai iya ke sekali tu. Hari siti nyila hari bukai nyila kitai betemu baru ba tusun ti keempat. Mupuk ku bala peninga. Au bye bye. Subang, Anjung sirat ko kitu keh. Pia ku laki iya. Subang deh nama indu iya ke baru udah dibunuh ujai nya tadi. Orang nya tadi ke benama Isau nya pen nulung kechet nyapai duku iya ke dikait ke iya ba tiang tisi dinding. Iya mujai datai ba kaki tangga dia iya. Lalu ngangau ke indai iya, ngasuh indai iya ngambi pua kumbu. Dikena nyambut. Udah nya tadi utai nya pan ta lalu bepusin ba tengah-tengah lubuk dia deh. Nya mai ku jerita weh. Nyu enda nemu agi. Nyu baka pulas uchung. Kelama-lama iya pan lalu tenggelam ke dalam ai. Udah ujai ngangau minta tulung minta pandung aki iya Raja Genali nya baru sida mupuk bejalai. Nya alai bejalai meh sida tubuh lima dia tadi nitih ke nyawa lang ke semampai didinga sida kelik-kelik di langit din. Puas ke merening kiba merening kanan dia tak tepeda ke bisi teritik darah ba tanah. Eh uji meda kita tu nama nyata Peda mata aku tak darah nya. Iya mesida inya datai semak mua nyari sepiak nyin dia sida tepeda ka bangkai mensia enda nemu agi pemayuh-mayuh. Tang pemati sida nya ukai baka ka dipantap orang tang meh baka ka dikeramak kukut utai sereta sida malik ka kanan. Dia sida tepeda ka siku da maung nadai utai enda ngemesai-mesai nya. Ada je jangah wai duduk ngimbai siku orang ka diperekas ngena tali. Bah jaga kitai nya aran nya tuai ukit di menua tu. Iya nya meh ke udah belaban enggau aku empat hari tu ke udah. Pia ku Damu. Bala ukit lalu nurun magang terjun ari atas besumpit ka sida iya.